Anda gagal terus di Jakarta Beatbox Tutorial. Di tutorial kali ini kita akan membahas sound effect yang unik, yaitu namanya UFO. Bunyinya kayak gini. Seperti namanya, UFO itu artinya adalah pesawatnya alien yang kayak piringan terbang, yang bunyinya kayak tadi. Itu salah satu sound effect yang sering dipakai juga sama beatboxer, termasuk gua. Kalau dimasukin ke beat tuh jadi kayak gini. Cara membunyikannya, kalian harus bisa ngomong R. Tapi jangan salah, R-nya bukan R, tapi R. R-nya justru R-nya orang cadel. Pakai tenggorokan. R. Kalau udah bisa, kalian bunyiin itu sambil gigi kalian nutup jadi. Lakuin berulang-ulang kali sampai lidah kalian nanti maju sendiri. Jadi lidah kalian yang maju itu membuat suara kayak. Jadi pertama ngomong R cadel, giginya ditutup sambil kayak ngomong kayak ular. Kalau digabung jadi. Ingat ya, pita suaranya sambil ngomong, jadi kayak Latihan terus di rumah. Ini sound effect sebenarnya gampang, cuma emang butuh latihan. Ini sebuah sound effect yang sangat fun buat dilakuin. Bisa juga buat keren-kerenan, buat battle juga bisa, buat perform juga bisa. Sekian dulu tutorial kali ini. Semoga kalian suka sama tutorial singkat ini. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Tulis di komen tutorial apa yang kalian mau selanjutnya. Gue sih udah ada ide tutorial selanjutnya bakalan gue bikin, yaitu adalah inward bass. Gue bakal bikin kalau misalkan Jakarta Beatbox channel ini bisa sampai 160.000 subscribers. Dan gue bakal bikin tutorial lainnya yang kalian mau. So make sure you guys subscribe. Thank you for watching. Keep us following your face, and I will see you guys in the next video. I love you.